Lal Jesu a fakin om rawh se. Topa Jesu phatin om ta hen. Awle, i thu ang ule. Awle, a nuamin tu ni. Zaninah in zingah hun ṭha deuh mai ka han nei leh thei hi ka lawm hle a. Tuni takin ah note tawh hun manpha i ngah khop theih manin ah ka lungdamna lian mahmah hi. Nikum hmasa 2023-ah khan. Nikum 2023 kumin ah. He laiah hian hun hlimawm tak kan lo hmang ho tawh a. Hih lai-ah hun manpha hun nuam i zang khawm khin a. Kan pastor-te leh kan upate, kohhran mipuiten min lo dawnsawn danah te khan kan nun a hlim a, kan lawm a. I pastor-te le i upate le mipite i welcome-na zong nakpi takin ah ka mai uh tai mahmah hi. Kan haw dawn zana zing dar 3 vel thleng kan han inkawm ho te kha thinlungah hian a cham reng a, nuam kan ti a ni. Ka ciah ding nizan uh zingsang nai 3 tan bang ho cim loin ah ka kholhkhopnate uh ka mangngilh thei kei. Tun hunah hun remchang ṭha tak mai Pathianin min han siamsak leh a. Tu-in ah hun manpha Topa'n hong bawlphatsak kik in ah. Zinga thusawi theia hun ṭha Lalpa Pathianin min siamsak leh avangin lawmthu ka sawi a. Note lakah Pasian thu tangko thei dingin ah hun pha hong piak kik manin ah ka lungdamna kong pulak kik hi. Tin, kan pastor-te leh kan hotute, kan kohhran hruaitu zawng zawngte chungah lawmthu ka sawi a. Tua ciangin ah pastor-te le upa makaite le department makaite tawh zong a tuamin ah lungdam thu kong pulak nuam hi. Kohhran mipuite, in zavaiin duhsakna Lal Isua hmingin ka hlan che u a ni. Pawlpi mipite tungah deihsakna thupha Jesu min tawh kong pia hi. Hei, kan hunte a kal chak a, thlarau lam, i hunte nawh paipian ahih manin ah, thlarau lam malsawmna tam tak nen hun kan hmang ho hi a hlimawm ka ti a. Khalam thupha nopsakna tampi tak i ngah khin zo a. He kohhran hi kohhran nung tak kan ni a. Hih pawlpi pen pawlpi nungta ahi hi. Kan lo kal apianga revival nung kan chen thei reng hian min ti lawm a ka. Kong pai simin ah revival nopsakna in ah ngoplum den in ah ka angtang mahmah uh hi. Ka thla a ti muang em em bawk a ni. Kha muang mahmah hi. He kohhran hi thlarau kohhran kan ni a. Hih pawlpi pen kha tawh a kioplum, kha tawh a kimakaih pawlpi ahi hi. Thuthlung Thar kohhran lo ding chhuak kha Thlarau Thianghlimin a din kohhran a ni. Thukhun Thak upna hong piangkhia pen Kha Siangtho in a lamlah pawlpi ahi hi. Le hei zaninah ṭawnglettu tur ṭha deuh mai Pastor Tonthanga kan nei a, hmanah khan min lehsak tawh a, ka lawm hle a. Hai le tuni takin ah kam lehsak ding Pastor Tonthang ka nei a, khatvei zong hong lehsak khin in ah ka nuam mahmah hi. Zaninah hetianga ṭawng min lehsak leh tur hi a chungah pawh ka lawm a ni. Tuni takin ah kam hong lehsak kik ding manin ah amah tawh zong ka lung a dam hi. Pathian thu ka thinlungah sawi duh tam tak a awm a. Pasian thu ka lungsim tawngah pulak nop tampi tak hong kilo hi. Chung zingah chuan he kohhran kan nihna tak tak tur leh kan rawngbawlna atana thil pawimawh thlarau chungchang sawi ka duh a ni. Tuate sungah hih pawlpi a kilam nading le kha nopsakna thu ka pulak nuam hi. Kan Bible chang thu han chhiar duh chu. I Lai Siangtho i sim ding thu in ah. Korin thawn hnih bung 3 chang 5 leh chang 6 thu kha ni. Korin nihna a lian 3 a neu 5 pan neu 6. Min lo chhiar sak nghal mai sela ngin. Ai, ken hong sim pah ding hi. Hih bang sepzawhna dingin kote in siamna nei ung a ci hi loin, sepzawhna ding siamna pen Pasian hong piak ahi hi. Thuciamna thak nasem thei dingin kote tungah siamna a hong pia hi. Tua hong piakna pen lai-ah a kigelh thukham tawh hi loin, Kha Siangtho tawh ahi hi. Bang hang hiam cih leh lai-a kigelh thukham in sihna piangsak a, ahi zongin Kha Siangtho in nuntakna a piangsak hi. He thu sawitu hi Apostol Paul a ni a. Hih thu a gen in ah Apostolic Paul ahi hi. Apostol Paul a chu Thuthlung Thar rawngbawltute zinga langsar ber leh Bible-a lehkhathawn ziak tam bertu hi a ni a, Thuthlung Tharah chuan. Hih Apostol Paul i cih pen Thukhun Thak a Pasian thu nakpi tak tangko a gelhkhia pa zong ahi hi. Ani chu sakhaw mi a ni a. Amah pen biakna mi ngiat hi in ah. Theologian ropui tak a ni bawk a. Theologian pilna tawh zong a kop khat ahi hi. Sakhua tana mi ṭhahnem ngai em em a ni. Biakpiakna dingin ah a phatuam ngai mahmah mi ahi hi. Sakhua a biak ṭhin Juda sakhua tana ṭhahnem ngaih lutuk avanga Isua Krista tiduhdahtu a ni a. Biakna thupisak in ah Judah biakpiakna a thupisakna hangin zong bawlsiatna tampi tak a thuak pa ahi hi. Chutiang khawpa Pathian a biak ṭhin Jehovah tana ṭhahnem ngai ṭhin chu nimahsela. Tua zah khop in ah Pasian adingin ah nakpi takin ah angzah in ah a kipia khat ahih hangin. Lal Isua Krista nena in tawh a Thlarau Thianghlim in an chenchilh meuh chuan, Topa Jesu tawh kituakin a Kha in amah a tuam tak ciangin, sakhua tana ṭhahnem a lo ngaihna te, pawlpi le biakpiakna dingin a phatuam ngaihnate, theologian a nihna zawng zawngte chu, theologian pilna tawh a kawp ahihna khempeuhte, a ngai ropui ber ta lo va, tuate thupi penin hong koih nawn loin, a ngai ropui ber zawk chu, a thupisak pen in, Thuthlung Thar rawngbawltu tura tlintirtu Lalpa Pathian, Thukhun Thak a Pasian na sem dingah tua a zahtakna, a Thlarau Thianghlim a chhungkhattu chu a chawisang ta zawk a ni. A Kha Siangtho tawh a op lo Topa pen liansak pen hi. Tun hunah pawh hian Thuthlung Tharah, tu hunin zong, kan mamawh ber chu, i kisap pen in, Chanchin Ṭha famkim puang darh tura min kotu Lal Isua Krista hian thu min pek chu, hih lungdamna thubucing tangko dia Topa in hong piak thu ahi a, khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah Chanchin Ṭha hril ro tih hi ni. Leitung khempeuh pai la, bawlna khempeuh ama tangthu tangko un. Amaherawhchu chu Chanchin Ṭha hril tur chuan, ahi hangin a tua lungdamna thu a tangko dingin, Thlarau Thianghlim neih phawt a ngai. Kha Siangtho tawh kidim kul hi. Kan ramah hian kohhran an tam khawp mai a. I gama pawlpi kitam mahmah a. He USA ngei pawh hian kohhran chi hrang kan tam hle a ni. Hih USA zong pawlpi tuamtuam kitam mahmah hi. Tunlai hunah phei chuan, tu hun laitakin zong, theology zirna lamah te kan intlansiak nasa em em a. Theology pilna lam zong tai kidemin a kihahkat mahmah hi. Nimahselangin a pawimawh ber chu, ahi hangin a thupi penpen in, Chanchin Ṭha famkim min buatsaihsaktu Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim neih hi ni. Lungdamna bucing hong buatsaihsak, hong piapa tua Topa zahtakna ahi hi. Mi tam takin Thlarau Thianghlim neih awmzia an hre ṭhin lo a. Mi tampi in a Kha Siangtho neih a kilamdan zia teltel zo lo hi. Thlarau Thianghlim chu enge ni tih te kha hrilhfiah a ngai ṭhin. Kha Siangtho in bang hiam cih leh hilhtel ding hong kisam zel hi. Mi ṭhenkhat chuan Thlarau Thianghlim hi Pathian pakhata minung pathumna maw an ti ṭhin a. Mi pawlkhat in Kha Siangtho pen thum kigawm Pasian zong a sa om hi. Amaherawhchu, ahi hangin, Thlarau Thianghlim hi, Kha Siangtho pen, Pathian pakhata minung pathum zingah a minung pathumna ni lovin, Pasian khat sungah thum a mi, a thumna Pasian zong hi loin, Pathian pakhat mihring zinga rawn inlanchhuahna, a inpuanchhuahna pakhat mai a ni a. Pasian khat hina mihingte lakah hong kipholakna khat mah ahi hi. Pathian chu Thlarau a ni a. Pasian pen Kha hi a. Pathian chu thianghlim a ni bawk a. Pasian pen a siangtho ahi hi a. Chuvangin Thlarau Thianghlim kan tih hian Pathian nihna a sawi chiang em em a ni. Tua ahih manin Kha Siangtho i cih ciangin Pasian hihna gentel mahmah hi. Chu Pathian Thlarau Thianghlim chu nei turin Lal Isua Kristan a zirtirte chu a duh a. Tua Pasian Kha Siangtho ngah dingin a nungzuite Topa in nakpi takin a deih hi. Thihna hneha thawhleh hnuah pawh khan, sihna zo in a thawhkik khit in zong, an hnena rawn inlar apiangin Thlarau Thianghlim nei rawh u a ti ṭhin a ni. A nungzuite tungah a kilak simin Kha Siangtho tawh na kidim un ci den hi. Thlarau Thianghlim nei rawh u. Kha Siangtho tawh kidim un. Tu sual pawhin ngaihdam chuan ngaihdam a ni ang a. Mawhna na nei vua leh zong mawhna kimaisak ding a. In ngaihdam loh chuan ngaihdam a ni lo vang a ti a. Na maisak kei vua leh no zong kimaisak lo ding ci hi. Thlarau Thianghlim neitute hnenah chuan sual ngaihdam theihna thupek Lalpan a pe a nih chu. Kha Siangtho a neite tungah mawh maisakna gupna Topan pia hi. Chuvangin zaniah pawh hian Thlarau Thianghlim neitute kan han pungkhawm hi va lawmawm em tiraw u. Tuni takin Kha Siangtho a nei teng, ei teng i kholhkhop pen bangzah takin thupi ahi hiam? Tichuan Pathian Thlarau Thianghlim hi Lal Isua Kristan a rawngbawltu turte tanah chuan a neih hi a ṭul a ti em em a. Tua hi-in Pasian Kha Siangtho in Topan a mite a nasem ta dingin thupi penpen a koih ahi hi. Thlarau Thianghlim an neih hma chu Chanchin Ṭha hrilh pawh a phal lo. Kha Siangtho tawh a kidim ma-in lungdamna thu gen ding zong phal lo hi. Van a lawnsan dawnah, thihna hneha thawhleh hnuah van a lawnsan dawnah pawh khan, van a kah dingin, sihna zo in van a kah dingin zong, chunglam ata thiltihtheihna an thuam hma loh cheu chuan, tunglam vangliatna tawh na kidim ma un. Jerusalem khua hi lo kalsan reng reng suh u. Jerusalem khua paisan peuhmah kei un. Pa thiltiam lo thleng tur ka sawi in hriat kha lo nghak rawh u, a ti a ni. Pa thuciam vangliatna na ngak un ci hi. Ni rei lo tein Thlarau Thianghlimin baptisma in chang ang. A sawt lo khatin Kha Siangtho baptaihna na ngah ding uh hi. Thlarau Thianghlim in chunga lo thlen hunah chuan thiltihtheihna in la nei ang a. Kha Siangtho note tung tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a. Jerusalem khua te, Jerusalem khua pan, Judai leh Samari ram khaw tinah, Juda, Samaria gam tan, kawlkil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang a ti a. Leikiu liu dongin ka teci pangte na hi ding uh hi. Chuvangin Lal Isua Kristan a zirtirte chu Thlarau Thianghlim an neih hma chu Chanchin Ṭha hril tura kal chhuah mai a phal lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a nungzuite Kha Siangtho tawh a kidim matengin ah kuankhiat ding phal nai lo hi. Chanchin Ṭha Lal Isua Kristan a pek khawvel chhandamna tur chu Thlarau Thianghlim neitute hril turin Lal Isuan a ti a nih chu. Lungdamna thu Topa Jesu in a piak, leitung thute a zo dingin ah tua vangliatna a piak ahi hi. Chuvangin kohhran a lo din a, Pentecost ni aṭanga Chanchin Ṭha an hril darh tura pawh kha, Pentecost ni a Thlarau Thianghlim a lo thlen hnuah chauh Thlarau changtuten an hril ṭan ta a ni. Tua ahih manin ah pawlpi hong din tak ciang Pentecost in ah Kha Siangtho hong dim panin ah amaute in ah Pasian nasep lungdamna thu tangko hong kipanpan uh hi. Chu Thlarau Thianghlim chu, tua Kha Siangtho in rawngbawltute rawngbawl tura, thuthlung thar rawngbawltu tura tlintirtu a ni a. Lungdamna thu, a thak lungdamna thu a tangko dingin teci ahi hi. Chuvangin Apostol Paula pawhin, tua ahih manin ah Apostol sawltak Paul in, theologian ropui tak lo ni tawh mah sela, theologian mipil mi khat ahi hangin, Lalpa Thlarau a chhun kha a nih hma chuan thuthlung thar rawngbawltu a ni thei lo va. Topa Kha Siangtho tawh a kidim ma-in ah thukhun thak lungdamna thu tangko pa zong hi zo nai lo hi. Lal Isua Krista nen Damaska dai an en tawh chiah khan, Topa Jesu tawh Damaska khua hong kitun tuah tak ciangin, Pathian nihna hmu chiang a, Isua Krista hi tunge a nih tih a hre chiang ta a. Pasian hihna hong tel in ah Pasian kua hiam cih pen hong tel ta hi. Chutah veleh chuan Lal Isua Krista kha a lo tihduhdah ṭhin Juda sakhua a ṭhahnemngaih avanga kha Lal Isua zuitute tiduhdah ṭhintu khan, tua lai mun panin ah Topa Jesu mahmah zong a bawlsia pa, a nungzuite zong a bawlsia pa ahihna hong kiphawk hi. A huat ber Lal Isua Krista leh a zuitute tihduhdah ṭhina kha, a muhdah penpen Topa Jesu leh a nungzuite a bawlsiat hun laite, thil dik lo a ni tih a hriat chuan theihna tur atan, a dik lo hi, a man lo hi cih a phawk theih theih nadingin, a hnenah Lal Isua Krista rawn inlar ta. Ama kiangah Topa Jesu hong kipolak ta. Lalpa, tunge i nih? tiin a zawt ta a ni. Topa aw, kua na hi hiam? ci-in ah hong dong hi. A hnena rawn inlar Isua, ama tungah a kilak Topa Jesu, thuthlung hluia a biak ṭhin Jehova chuan, a tawntungah a biak Jehova Pasian in, i tihduhdah Isua hi ka ni, a rawn ti ta a. Na hong bawlsiat Topa Jesu ka hi, ci hi. Chutah veleh chuan, tua khit tak ciangin, a Lalpa Adonai tunge i nih tih a zawh, a Lalpa Jehova khan i tihduhdah Isua hi ka ni an tih tak hnuah chuan, ka Topa aw, Adonai kua na hiam, na hong bawlsiat Topa Jesu ka hi, ci-in ah hong pulak hi. Isua Krista ngei kha Pathian Jehova, Judate Pathian kha a ni tih a hre chiang ta a. Topa Jesu, Jehova Pasian, Judate Pasian ahihna hong tel ta hi. Pathian bawi, Jehova bawi inti ṭhin khan, Pasian sila, Jehova bawi a kici mipa in, Pathian bawi, Jehova bawi inti tawh lovin, Krista bawi, Isua Krista bawi a inti ta a nih chu. Pasian bawi, Pasian sila kici tawh loin, Topa Jesu sila ka hi, ci-in hong kigen ta hi. Engvang nge kan tih chuan, bang hang hiam i cih leh, Isua Krista ngei kha, Topa Jesu kua na hi na, Abrahama Pathian, Abrahama Pasian, Isaka Pathian, Isaac Pasian, Jakoba Pathian, Jakob Pasian, Israelte Pathian kha a ni tih a hre chiang ta a. Israelte Pasian ahihna thu nakpi tak hong tel ta hi. Chuvangin Isua Krista bak chawisan a nei thei tawh lo a nih chu. Tua ahih manin ah Topa Jesu bek taisan zo nawn lo hi. Miin Lal Isua Krista hi an hriat chian chiah chuan a aia chawisan zawk an nei thei ngai lo a ni. Miin Pasian thu thuk zaw-in a tel nak leh kan zaw leh sang zaw-in ah pahtawi ding nakpi takin a lawp mahmah hi. Chu Isua Krista nihna chu Thlarau aṭang lo chuan hmuh chian theih ni lo. Tua Jesu hihna pen Kha sung pan lo buan ah kitel muh zo lo hi. Thlarau Thianghlim aṭang chauh lo chuan tuman Lal Isua Krista hi Lalpa a ni an ti thei lo a ni. Kha Siangtho pan lo leh kuamah in Topa Jesu pen Jesu Pasian hi ci-in gen thei lo hi. Thlarauvin kan mit a tih var avangin vawiin ah pawh hian, Kha Siangtho in i mit hong keusak, i mit hong vaksak ahih manin tuni takin zong, Lal Isua Krista hi Pathian a ni kan lo ti thei ta a nih hi. Topa Jesu pen Jesu Pasian hi a ci thei ta hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa Jesu phatin om ta hen. Lal Isua Krista chu kan chhandamtu a ni a. Topa Jesu pen i Gumpa leh Honkhiapa hi a. Amah ngei chu thuthlung thar rawngbawltua min tlintirtu. Amah ngiat mah in ah eite lungdamna thu tangko ding hong sawlpa ahi hi. Amah ngei chu vankhua leh tui nihna chanvo min chantirtu. Amah ngiat in vankhua leh tui a tang thei ding a hong bawlpa ahi hi. Ama Thlarau ngei chu Pathian fa ni tura min buatsaihtu chu lo ni ta a. Amah Kha Siangtho Pasian ta i ngaih ding a eite hong sampa ahi hi. Chuvangin roluahna thuthlung Isua Krista vangin kan lo nei ta a nih hi. Tua ahih manin ah gamluah ta vankhua leh tuite hi hi. Chuvangin zanin ah pawh hian, tuni takin ah nakpi takin ah, kan zingah Lal Isua Krista Thlarauvin a lo cheng a. Eite sungah Kha Siangtho nakpi takin ah hong khawl in ah. Chu Thlarau avang chuan, tua Kha Siangtho hangin, Lal Isua hi Abba, ka Pa tiin kan au ṭhin a nih hi mawle. Topa Jesu pen Pa aw, Pa ci-in hopih a. Tua vangin Lal Isua Krista thlarau a kan hnena chen avangin a hming chu fakin awm rawh se. Tua ahih manin a Jesu Kha Siangtho eite lakah hong kilem manin a min siangtho pahtawi-in om ta hen. Thlarau Thianghlim kan tih hi. Kha Siangtho i cih in. Pathian thlarau chu a ni a. Pasian Kha Siangtho hi a. Pathian thlarau chu pakhat chauh a awm a. Pasian Kha Siangtho ahih leh khat bek om a. Thlarau Thianghlim bak hi. Kha Siangtho hi pa in. Pathian thlarau dang a awm chuang lo. Pasian Kha Siangtho a dang om tuan lo hi. He Pathian thlarau ngei a hi. Hih Pasian Kha Siangtho ngiat in. Lal Isua Krista thlarau chu a ni a. Topa Jesu Kha Siangtho hi a. Kan zinga thlarau a min rawn chenchilhtu ngei pawh hi Lal Isua Krista thlarau a ni a. Eite tulaitak a Kha a hong ompih pen Jesu Kha Siangtho mah ahi hi. Chuvangin Isua Krista thlarau neitu zawng zawngte hi Lalpa thlarau neitu, Lalpa mite kan ni. Tua manin Jesu Kha Siangtho nei khempeuh pen Topa Kha Siangtho, Topa mite ahi hi. Tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi an ni lo. Kua peuh in ah Jesu Kha Siangtho neih kei leh Pasian ta hi lo hi. Isua Krista thlarau kan neih a pawimawhna chhan chu. Jesu Kha Siangtho i neihna, i neih ding a kisapna a hangin. Vanram kai tur kan nih min hriattirtu a ni. Vangam a tung ding cih hong kitheisak Kha Siangtho ahi hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fa kan nih tih min hriattir ṭhin Paula chuan. Tua Kha Siangtho ngiat in ah Kha pan a a suak ta ka hi cih pen thu zaw in hong telsak hi. Chu thlarau chu i nei ve tak tak tawh em? Tua Kha Siangtho na nei takpi mah hiam? Kan hlim a kan lawm lai a, u laite'n Lalpa thlarau nei lo hian lo awm thei a nia. I hlim in ah i lung a dam laitakin ah Kha Siangtho i nei kei kha hiam? Chhandamna famkim kan chan theihna tur atan. Gupna bucing i ngah theihna dingin. Chanchin Ṭha famkim zawm a. Lungdamna thu bucing umin. Lalpa Isua hminga sual ngaihdam nan baptisma kan chan a. Topa Jesu tawh, Topa Jesu min tawh mawhmaina dingin a kituiphum a. Thlarauvin a ṭawngtir ang zela ṭawng hriat loa ṭawng theihna telin. Kha Siangtho in a pausak bangin a kamtuam pauna tawh pau in. Thlarau baptisma kan chan a ngai a ni. Kha Siangtho baptaihna i ngah kul hi. Chu chu United Pentecostal Church International in a kan fundamental doctrine a ni. Tua ahih manin United Pentecostal fundamental doctrine ahi hi. Pathian kohhran hote kan inkaihhruaina ah hian. Pasian pawlpite i kipawlkhopna ah. Kohhran member tam ringawt hi kan tum a ni lo va. Pawlpi member tam meimai i tup bek hi lo hi. Lalpa hnena tam tak hruai thlen hi kan tum ber zawk a ni. Topa kiang tampi tak i tutpih ding lunggulhna ahi hi. Chu Thlarau Thianghlim nei tur chuan kohhran tin hian ṭan kan lak reng a ngai a. Tua Kha Siangtho tha mah tawh pan la khawm in ah. Chhungkuain ṭan kan lak a ngai a. Innkuan in a pan la in ah. Keimahni mimal theuhah pawh kan nei tawh em tih inchian ila. I mimal pan zong nakpi takin i nei mah hiam ci-in ah kisittel in. Chu Thlarau Thianghlim chang tur chuan theihtawp i chhuah tlang teh ang u khai. Tua Kha Siangtho a nei a tang dingin ah hanciam mahmah ding hi hang. Chu Thlarau Thianghlim kan neih theihna tur atana chuan tih tur ṭul hrang hrang kan nei awm e. Tua Kha Siangtho neih theihna dingin ah a kisam i sep ding tuamtuam om ding hi. Pakhatna chuan thlarau a tuihalna kan mamawh a ni. Nambat khatna, kha dangtakna i neih kul hi. He kohhran hi chu thlarauah kan rilṭamin kan tuihal ṭhin a, kan dil a. Hih pawlpi na hih leh kha dangtakna nen ah lunggulhna tawh kidim hi hang. Thlarau malsawmna pawh kan dawng ṭhin niin ka hria. Kha thupha zong nakpi takin ah i ngah hi. Kohhran ṭhenkhatah chuan. Pawlpi dang tuamtuam ah. Thlarau lam malsawmna hmuh tur a vang em em. Kha thupha muh ding tawm mahmah hi. Tunlai khawvelah hian kohhran tam tak an tlahniam mek a. Tulai leitung huih nundan ah. Thlarau Thianghlim lal lohna kohhran chu an tlahniam tial tial a. Kha Siangtho a let pen lohna mun pen niam semsem a. An tawpna chu ral mai te a ni ṭhin. A tawpna beina zong hi mai hi. Thlarau kohhran erawh chu a pung zel a. Kha tawh kilam pawlpi ahih leh khangto zel a. Apostolte rawngbawlna hlawhtlin em em chhan pawh kha. Apostolte lawhcinna a bulpi in zong. Thlarau Thianghlim thiltihtheihna nen rawng an bawl ṭhin vang a ni. Kha Siangtho nasepna tawh Pasian thu a genna leh a tangkona hang ahi hi. Thil zir mite'n an zir dan chuan. Tuni in ah a sin mite'n a sin dan in ah. Tunlai khawvela Kristian tam takte hi an tlahniam mek a. Tulai leitungah Khristian tapidawte niam lam manaw in ah pai hi. Chutih lai chuan thlarau kohhran ho erawh chuan pung zel a. Ahi hang tua kawmkal ah kha tawh a kilam pawlpi bek khangto zel a. Tunah chuan Pentecostal lam kohhran ho hi khawvela Kristian 29% ai tam zawk an lo ni ta a ni. Tuna hi leh Pentecostal pawlpi pen leitungah za leh 100 zela 29 aia tam hi Kristian. 29% sangah a tam zaw zel ihi hi. Aw. Khawvela kohhran zawng zawng belhkhawm a, 100 zela 29 leh point 10 ai tam mah hi Pentecostal lam kohhran kan ni ta. Leitung pawlpi gawmkhawm 129 leh a percent in ah Pentecostal pawlpi kihi zel hi. Hetiang zel an kal chuan kum 50 dang a lo kal leh chuan khawvela kohhran tam ber chu Pentecostal lam kohhran a ni ang tia zir chhuak pawl te pawh an awm a ni. Hih bangah i pai zel leh tu zawh kum 50 ciangin ah Pentecost pawlpi a tam pen kihi ding hi ci-in ah ki-um hi. A chhan chu, a hangin, Thlarau Thianghlim tel lo chuan kohhran a hlawhchham a, Kha Siangtho tel lohna ah pawlpi hoih thep hi. Rawngbawltute pawh an hlawhchham ṭhin a ni. Pasian nasemte zong hoih thep hi. Chuvangin hei kohhran hi kan ṭhan zel theihna tur leh kohhran nung kan nih zel theih nan Lalpa Thlarauin min chelhchilh reng rawh se. Tua ahih manin hih pawlpi khantoh theih dingin Topa Kha in hong oplum tawntung ta hen. Thlarau harhna kan neih reng theihna tur atan tawite ka sawi tel duh chu hei hi a ni a. Kha Siangtho khanlawhna tawh i kidim theih dingin a tomin ka gen nop om hi. Hei ti hian revival kan han nei ta a, inkhawm kan ṭha khawp mai, ka lawm khawp mai. Tu-in kha lam revival hi zah takin i nei a, biakpiakna pia mi zong tampi tak i nei hi. Inkhawm i uar zel ang u. Kikhop pen hanciam ding hi hang. Inkhawm kan uar lo va, kan tlat darh chuan Pathian Thlarau a chhun khahna neih te a har ṭhin a ni. Kikhop pen hahkat lo a i om a leh Pasian biakpiakna kha nopsakna i ngah ding pen haksa mahmah hi. Han zai hlim te leh rau taka han zai te hi kan tam fe loh chuan a har ṭhin a. Lasak khop zong i pawlcin pian kei leh hanciamciam hang baih tuan lo hi. Tlemte mai-ah biakinn a han inkhawm a han zai chu zai tuite har em em a ni. Mi tawmno khat in la deihtak i sak pen, aw, tuni gualnuam tak hi i cih ding pen haksa mahmah hi. Kan hlim hla kha inthang leh teng han ti ringawt ṭhin mai la. I gualnop la ang tel dih ve uh a i cih zel hang. Tlemte tan chuan a hlim vak thei lo. A tawmta dingin lawp taktak ding hong baih tuan lo hi. Chuvangin Lalpa ina kalkhawm hi uar ang u khai. Tua ahih manin Topa inn ah paikhop ding pen hanciam pha ni. Kan han kalkhawm a, nasa tak mai thlarau lampang tlar kan han tlan ṭhin hian Lalpa Thlarau kan hnenah a cheng ṭhin a. Kha lam thungetna tawh kha thupha mah nakpi takin a lunggulh ding hi hang. Chu chuan hlimna leh lawmna min siamsak a, Lalpa lawmna thar zel min siamsak ṭhin. Tua in lungdamna bucing a kuitung hong bawlsak tawntung hi. Tin, tu-in Pathian faka lam hi thil pawimawh deuh mai a ni a. Pasian phat a lam i cih pen a poimawh mahmah ahi hi. Pentecostal worship chu Thlarau a Pathian chibai bukna hi a ni a. Pentecostal worship i cihna kha tawh Topa mai-ah khukdinna ahi hi. Pathian chu Thlarau a ni a. Pasian in kha ahi a. A chibai buktuten amah a biate in Thlarau leh tihtakzetin chibai an buk tur a ni. Lungsim le kha takpi tawh amah pen bia ding uh hi. Kan Pathian hi Thlarau a ni. I Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. A kohhrante pawh hi Thlarau kohhran kan ni. Hih a pawlpi zong Kha Siangtho pawlpi ahi hi. Chuvangin kan Pathian chu Thlarau a nih avangin Thlarau bawka chibai kan buk a ngai. Tua ahih manin Pasian pen kha ahih manin kha mah tawh ama mai-ah khukdin ding hi hang. Mihring chibai buk tur chuan mihring bawkin kan buk a ngai a ni. Mihing in a biak dingin mihing mah kisam zel hi. Kan Pathian chu Thlarau a nih avangin i Pasian ahih leh Kha Siangtho ahih manin Thlarau leh thutaka chibai kan buk a ngai a ni. Kha Siangtho le cihtakna tawh ama mai-ah i kun ciang. Zaninah pawh hian tuni takin zong Thlarauin chibai kan han buk a, kan han hlim lam te kha va nuam teh. Kha tawh amah i biak ciangin kilim in kilungdam mahmah hi. Lam mi Pentecost mite zingah chuan kan ni a, kan lam ṭhin tiraw u. Lam mi Pentecostal Zion tate i hi a, i lam zel hi. Mi ṭhenkhat chuan lam mite nunzia hi an hrethiam ṭhin lo. Mi pawlkhatte in lam mite i nuntakzia sungtawng pen tel zo lo hi. Anni chu lam reng mai, vei a nei lo a niang, a rilru a thawveng em mai te pawh an ti a ni mai thei. Amah bel lam zel in veina taktak nei kei, a lungsim suakta pong hi ci-in. Thil vei neih loh leh engthawl avang ringawt a lamtu ni se tuman lam peih lo ang. Vei nei tuan lo a suahtakna holhol tawh a lam ding leh kuamah a lam lo ding hi. Lam lam ṭhin mite pawh hian phurrit an nei ve tho a. A lamlamte in zong van kikno khat zong na nei veve hi. Rilru hahna te pawh an nei ve tho a. Lungsim tawlna zong na nei veve hi. A chang chuan rilru a lungngaihna te pawh an nei ve tho a. Khat veivei lungsim tawlna zong na nei thei hi. Chuti chung chung chuan an lungngaihna leh khawvel thil lam hian indelh beh tir duh lo va. Tua ahih hangin lungkhamna le lunggimna leitung kizosak nuam loin. An chunga Lalpa ṭhatzia te an ngaihtuah a. Ama tungah Topa hoihnate lungngai in. Lalpa Pathian ropuizia te an ngaihtuah a. Topa Pasian thupinate nakpi takin a lungngai in. Aw, Lalpa faka lam lo thei ka ni lo an ti, an lam mai ṭhin a ni. Aw, Topa phat a lam lo thei lo ka hi kei ci-in a lam ahi hi. Halleluiah, halleluiah. Kan Pathian ropuizia hi ngaihtuah ila. I Pasian a min tungnung le a thupi penpen ahi hi. Amah fak leh chawimawi turin lam teh ang u khai. Amah phat le pahtawi dingin khatvei lam pha kik dih ni. Lalpa fak tur, a fak lo tur khawpa ropui zawk leh inngaih a chapo tur tumah kan awm lo. Topa phat lo thei lo a eite in a kihuangsak ding kuamah i om kei hi. Israel lal ropui Lal Davida pawh khan. Israel gamah David kumpipa in. Lal ropui tak ni mah sela. Kumpi manglian thupi mahmah hi hangin. Lalpa hmaah chuan lam awm reng ka ni a ti mai ni. Topa mah lam lo ding ka hi thei kei hi ci-in a ngaihsut hi. Lalpa hi faka chawimawi tur kan ni a. Topa phat a a pia ding nang le kei hi hi. A ropui nasat em avanga faka lam mai tur kan ni. A thupit vang le na hangin a phat dingte hi hi. Chuvangin lam ṭhin mite hi Lalpa chawimawi ṭhin mi, Pathian ropuizia fak lo thei lo nia inhriate an ni a, an hlu em em a ni ti a hriat uh. A lam mite le Topa phat mite bangzah takin manpha hi hiam? Chuvangin zaninah pawh hian lam mi ti kha. Tuni takinah lam mite zong. Phurrit nei lo leh eng emaw enghelh nei lo avanga lam an ni lo va, Lalpa ropuizia fakin an lam a ni tih ngaihtuah ṭhin ang u khai. Van ging nei lo le lungsim tawlna nei lo hi lo ang, Topa hoih lua hi cinah Topa phat hi zaw hi. Tin, Pathian thlarau kan neih theihna tur leh Pathian kohhran thlarau harhna thlen reng theihnain bang loa ṭawngṭai hi kan mamawh a ni. Tua ahih maninah Kha Siangtho tawh i kidim theih nadinginah tatsan lo a thungetna kisam hi. Pathian thlarau i dil a i la hmu lo a nih chuan dil zel rawh. Kha Siangtho ngen a a ngah nai lo na hih leh ngen zel in. Kan kohhranah hian thlarau lam harhna thleng tura kan duh a nih chuan bang lova kan ṭawngṭai a harhna kan dil ṭhin a ngai. I pawlpi ah kha lam khanlawhna nakpi tak hong tun ding deih leh thungetna talawi lo a thu i nget den kul hi. Lalpa Pathian hi kan ṭawngṭai a, kan ṭawngṭaina anga kan duh a revival a lo thleng lo a nih chuan. Topa Pasian pen nakpi takin hopih hang a, i lunggulh bangin a i deihna danin a hong tun kei leh. Kan dil dan leh kan inbuatsaihna la famkim tawk lo a ni ang. I nget dan le i kigin dante a kisam khat om hi ding hi. Zawlnei Jeremia hnenah Lalpa Pathian chuan. Tua ahih manin Jeremia in ah, Topa in ah. In thinlung zawng zawnga min zawn hunah min hmu ang a ti a nih chu mawle. Na lungsim khempeuh tawh nong zon ciang nong mu ding uh ci hi. Lalpa Thlarau Thianghlim i la chang lo a nih chuan. Topa Kha Siangtho a ngah kha nai lo na hih leh. I thinlung zawng zawngin Lalpa chu zawng mai rawh. Na lungsim khempeuh tawh Topa zong inla. Lalpa Thlarau Thianghlim i chan hma chu thinlungin zawng zel rawh. Topa Kha Siangtho na ngah matakin na lungsim takpi tawh amah zong in. Zawngtute hnenah chuan Lalpan khawngaihna a pe ṭhin. A zongte tawh Topan hehpihna pia hi. Jeremia hnenah mi au la ka chhang ang che titu. Jeremia tungah Topa hopihna aw in. Thil inthup i hriat ngai loh te chu ka entir ang che ti ṭhintu Pathian a khan. Na theih ngei lai loh kong theisak ding ci-a a gen Topa Pasian in. Thinlung zawng zawnga an dil phawt chuan a hmuhtir dawn a ni. Lungsim khempeuh tawh na nget leh Topan pia ding ci-in ang kamciam hi. Zaninah pawh hian kan thinlung zawng zawngin Lalpa zawng ila. Tuitakin zong i lungsim khempeuh tawh Topa zong in, Topa nai in ah. Thil dang zawng zawnga kan ngaihhlut ber phawt chuan Lalpa Pathianin min pe dawn a ni. A khempeuh tawh Topa i letsakna leh Topan hong pia ding hi. Chu Thlarau Thianghlim ngei chu kan nun hahchawlhna tur atana khawvelah Lalpan thlarau mite min pek chu a ni a. Tua Kha Siangtho in i tawlnam nadinga mihing tate tawh kha nopsakna hong piak ahi hi. Zawlnei Isai hnenah chuan Lalpa Pathianin. Kamsang Isaiah tungah Topa in. Hei hi ni chawlhna chu. Hihi tawlnamna. Hahte chu chawlhtir rawh u. Ka tate aw, tawlnga un. Chaute chu chawlhtir rawh u. A gimte zong tawlnga un. Chaute tanah pawh hahchawlhna tur chu thlarau lam thil, hmui danglam hmang Lalpa fakna hi chaute chawlhna tur chu a ni a. A gim a tawlta ding zong tawlnamna Topan kha hong pia hi. Chuvang chuan he thuthlung thar hunah pawh hian Tua ahih manin thukhun thak hunah zong. Hriat theih leh hriat theih loa Lalpa kan fak hi a pawimawh ber mai chu a ni a. Genthei takin ah i om phial zongin ah khawl thei lo a Topa i phat ding thupi hi. Pathian kohhran chhungah hian hriat theih leh hriat theih loa Lalpa kan fak chhung chuan Lalpa kan hnenah cheng ṭhin tihna a ni. Tua ahih manin ah pawlpi sungah theihtel ahi zong theihtel lo ahi zongin ah lungsim takpi tawh Topa i zon ding thupi hi. Rawngbawltu, Christian leader ropui ber berte hi Pathian nena indawr pawp ṭhin mite an ni a, ṭawng hreh loa ṭawng ṭhinte an ni. Pasian nasemte, Topa tawh kibai ngatdete in thu ngen ngen a Topa lungsim tawng tawh nakpi taka a ki-ap mite ahi hi. Apostol ropui Peter, Paul a ngei pawh kha thlaraua ṭawng hreh loa ṭawng ṭhin mi a ni a. Apostol ahi Peter na mahmah zong tatsat lo a thu ngen mi ahi hi. Efesi kohhran, Korin kohhran ṭawng hriat loh an uar lutuk avanga buaite hnena lehkha thawnah chuan. Korin khua mite kiangah kamtuam pauna buaina tampi tak hauh lai ta, tua lai-ah laikhak hi. Ṭawng hriat loh an hman dan turte a zirtir a. Kamtuam a zat dan ding zong hilhcian hi. A inchhawk an tih dan turte thil chi hrang hrang a sawi a. A banbana a hih dan ding, a lawh dan ding zong gen hi. Chuti khawpa ṭawng hriat loh avanga buai kohhran ho hnenah chuan Paul-an heti hian a sawi a. Tua zahtaka kamtuam pau tawh a buai pawlpite tungah hih bangin gen a. Nangmahni zawng zawng aiin ṭawng hriat lohte in thu ka sawi tam avangin ka Pathian hnenah lawmthu ka sawi ti a nih chu. Note hangin ah kamtuam tawh Pasian thu ka gen mah, ka Pasian tawh lungdam ka ko hi ci hi. Chuvangin rawngbawltu ropuite, Lalpa hnena indawr pawp ṭhin mite chu englai pawha Lalpa au reng ṭhin mi, hriat theih loa Lalpa pawl ṭhin mite an ni ṭhin a ni. Tua ahih manin ah Pasian nasem thupite in ah tatsat lo in ah Pasian hopih a, thungetna tawh a ki-oplum Pasian nasemte ahi hi. Ṭawng hriat loin Lalpa hnena thuruk kan sawina a ni a. Kha Siangtho kamtuam in Topa tawh thusim genna hi a. Lalpa nena kan indawr pawpna nih tlat avangin, Topa tawh nakpi takin thusim i genna ahi hi. Christian leader te tanah chuan Pathian aw kan hriatna hmanraw pawimawh tak pakhat chu ṭawng hriat loh hi a ni tlat. Ei Khristian ten Topa aw i zak dan nadingin ah kamtuam pauna pen thupi mahmah hi. He rawngbawltu chak lo tak in zinga lo ding chhuak ngei pawh hi. Hih Pasian nasempa a hat het lo note lakah hong dingkhia pa in, Kum 40 leh engemaw zat rawngbawl hna ka thawh chhung khan, kum 40 leh cih bang Pasian na ka sepna hun sungin, Lalpa ka mangan vawrtawpa ka auh ni apianga min chhanna chuan a chang chuan ṭawng hriat loh hmang ten keima hnenah thu a sawi ṭhin a ni. Ka lungkham ka beidong hun Topa ka hopih laitak ka sungtawngah Topan a aw nem hong zasak zel hi. Experience sawi dawn ila tam tak sawi tur a awm a, kan sawi seng lo vang a. Experience gen ding leng ka gen ding thu tampi tak om a, a vekpi in kigen khin zo lo ding hi. Hel hovin kan biakin leh office te an kalh vek mai a, district pakhatah chuan. Khatvei gamsung mite in ah ka biakinn uh leh zong ka district te zong ah hong kalhsak in ah. Chumi lakkian a nih theihna tur chuan theihtawp chuan ṭawng hriat loh nen ka bei a. Tua a kikalh biakinn a kihon theih nadingin ah hanciam takin ah kamtuam tawh thu ka ngen hi. Lalpa, i aw ka hriat hma loh chu. Topa aw, na aw ka zak ma-in. Ka ṭawngṭai hi ka bang dawn lo a ni ka ti a. Ka thunget pen ka khawl kei ding hi ka ci hi. Khua lo var dawn ta a. Khua hong vak ding hi ta. Zing dar 2 a pel a. Zingsang nai 2 khen ta. Dar 3 a lo ri dawn ta a. Nai 3 zong sat ding hi ta. Chutah veleh chuan ka hmui hi danglam tak maiin ṭawng hriat lohin lo ṭawng chhuak ta a. Tua tak ciangin ah ka muk pen a lamdang mahmah in ah kamtuam tawh hong kisat in ah hong kilok in ah hong pau khia ta hi. Nidanga Lalpa ka pawlna ṭawng hriat loh ka ṭawng ṭhin ang pangngai pawh ni lo, ṭawng danglam tak hian a rawn chhuak a. Nidanga Topa ka hopihna aw tawh a kibang lo a lamdang mahmah tawh ka muk pen hong kilok ziazia hi. Darkar chanve dawn lai chutiang chuan ka ṭawng ta reng mai a. Nai langtan bang sawt ding a tua danin nakpi takin thu ngen ka om hi. A tawpah chuan ka ṭawng hriat loh an zawh chiah khan chu district chu i kutah ka pe ta e, keimah leh keimah kha ka inti hlawl mai a. A tawpna ciangin ah ka kamtuam thunget hong bei tak ciangin ah hih district pen na khutah kong ap a kong pia ta hi cih pen lungmuanna ka ngah hi. E, kei Lalpan ka khutah min pe ta, ka kal nghal ang ka ti a. Aw, tua hi leh ka khutah hong pia ta ni leh kei zong kuan khia pah ning ka ci hi. A tuk khua var chuan kal turin ka inbuatsaih ta a. Zingsang khua vak ciangin ah pai dingin ka kithawi pah a. Kan pastor pakhat ka sawm a. Ka pastorte khat ka zawn a. Tichuan a tukah chuan kan kal ta a. Tua ciangin ah a ni un ah ka ni un ah ka paikhawm uh a. Kawnga kan kal mek lai chuan. Lampi ah ka pai laitak un. An kohhran chairman pakhatin min rawn phone ta a. Pawlpi upate khat in hong hopih in. Ka pu, khawnge i awm, min rawn ti a. Pu aw, koi ah om na hiam hong ci hi. E, hei in khua panin ka lo kal mek e, in district ka rawn tlawh dawn a ni ka ti a. Aw, na khua zuan in ah hong pai ung e, na district uh hong zuan in zuan ta ung e ka ci hi. Hel pakhat hotu, hel hotu pakhatin min rawn phone a. Gamsung mi a bute khat in hong hopih in ah. Nizan zan laiah khan in khua, in khawpuiah kan lo kal a. Aw, zankim laitakin ah na khuapi uah kong lut uh a. In district office leh in district headquarter biakin kalh lai chu a kalhna kan chhuhsak a, a banga khami an kalhna hmuna lehkha intar pawh kha kan pawt thla a, va en ula a awm tawh lo a, a chahbi hetah hian rawn la rawh u an ti. Na district kikalhte lo headquarter kikalhte a tawhte ka longkhia uh a, va pai le uh cin ka tawh bu koihna uh na mu ding uh hi. Va kal ngam a ni ang em, min lo kidnap mai ang em tih kan ngaihtuah a, ka rawn rawn che a ni a ti a. Kipai ngam takpi mah diam, hong khipat hong khut le hen kha leh ka ci-in ah ka ngaihsun hi. Kei chuan thil dang sawi ngai tawh lo, Lalpan Pathian nizan zankhua ka ṭawngṭai lai min chhan a, ṭawng hriat loh tawp thei lo a ka ṭawng a, i kutah ka pe tawh min tih kha ka thinlungah chuan a ngheh tlat avangin, va kal ro, kan kutah Lalpan min pe tawh alawm ka ti a ni. A dang gen ni om ken, zan thapai Topa tawh kihona panin ah ka ngah ahih manin ah pai ding, Topa in ka khut sung pia khin cih pen upna ka nei ta hi. Tichuan an va kal ta a. Tua ciangin ah ka va pai uh a. Khua ka thlen chuan an rawn kir a. Khua ka tun tak uh ciang kileh kik in ah. Hel ho kut ata chu Lalpan min chhanchhuahsak ta a ni chu maw le. Tua lai mun panin ah Topa hotkhiatna ka mu uh hi. Chuvangin Lalpa nena kan indawr pawpna, Pathian hnena thuruk kan sawina chu ṭawng hriat loh te hi a ni a. Tua ahih manin Topa tawh kizopna kha thusim pen kamtuam pauna ahi hi. Chuvangin he kohhranah hian ṭawng hriat loh a ṭawng nei awm reng rawh se. Tua ahih manin hih pawlpi ah kha kamtuam pauna kidim tawntung ta hen. Lalpa nena kan inpawl tlem chuan kan thlarau nun a hlim thei lo. Topa tawh i kizopna a tawm leh i kha suakta thei lo hi. Chuvangin zaniah pawh hian Lalpa nena inpawlna nung kan neih reng theihna tur atan thlarau lam hla te leh fakna hla te Lalpa kan chawimawi ṭhin a ngai a. Tua ahih manin Topa tawh nakpi tak i kizopna a kip tawntung nadingin kha lam late le kha tawh ki-op lum in ah kamtuam paunate tatsat lo ding hi hang. Chumi tel lo chuan kan nun hi a hlim thei tak tak lo. Tua lo in ah i nuntakna, suahtakna le lungdamna taktak mu zo lo hi. Thlarau lama lawmna tak tak pawh hi chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan neih a har ṭhin. Kha lungdamna taktak zong kingah zo lo hi, kha pan bek mah kisam zel hi. He kan mihring lam taksa hi chu chauh chang a awm ṭhin a. Hih mihing lam ahih leh gimtawl hun hong nei zel a. Natna vang te. Natna hangin maw. Kum upatna vang te pawhin a la chau dawn a. Kum tamna hangin zong gim hun hong tung lai ding a. Kei ngei pawh hi PYD emaw ka la intih chhung khan putar min ti ve tawh ṭan mai a. Kei ngiat zong PYD hing ka kici kawmkal ah pawlkhat ten putek hi hong ci ta in. I putar tawh, pension tawh rawh min ti mai chu ni hei. Tektate pension ta hi hong ci zong pawlkhat om hi. Ka zu ngaihtuah leh ta a, a la rei lo maw ka tih chhung khan. Ka ngaihsun kik a, sawt nai lo lo hi ka cih kawmkal ah. Kum 65 lo pel der ta mai a. Kum 65 ka na kheng khin ta a. Ka sam pawh ka la dum bawk si lo a, ka la tlangval sin maw le, han ti ngawt chi ni tawh lo. Ka sam zong ka dum lo a, a bang dia na kang mawk hiam ka ci a. Lalpan min la dumsak rih a. Topan a vomna dum a ngai lo ni ve ringawt mai. Lai in a up zong kul lo hi. Sam a dum chhung zong thawh theih ti kan lo ti ve si lo a. Sam dum sungah sep thei maw, sep thei lo ci zong in. Kum 60 an tlin tawh chuan pension an chhuak tur ni tih dan kha ni tlat si a. Kum 60 cin ciang pension ding cih pen a thu ahih manin. Pension ka chhuak ve ta a. Pension in ah kei zong ka om ta a. Maherawhchu. Ahi hangin. Tlangval viauin i hre ṭhin mai la, kum tamna vang hian he taksa hi a chau ve dawn a ni. Hih bang dan a kum tamna hang hi, hih taksa pen a gim zel ding mah hi. Nimahsela Apostol Paula chuan. Ahi hangin a sawltak Paul in. He kan pawn lam mihring hi chu lo awngrawp telh telh mahsela. Hih a pualam nuntakna in muat lam manawh mah ta leh. Kan chhung lam mihring chu nitin siam thar zel a awm a ti a nih chu. I sung nuntakna in damdam in a hoih lam manawh hi ci-in a gen hi. I kum a tam avang khan i chau a ni mai thei i taksa chu. Na kum a tamna hangin na taksa zong gim zong gim mai thei mah hi. Cancer natna vangin emaw. Haksatna tuamtuamna hangin zong. Eng natna vang pawhin i taksa chau a ni mai thei e. Aw, bang natna hangin zong na taksa zong gim zong hi thei mah hi. Apostol Paul-in a sawi ang khan kan chhungril lam nun hi nitin i siam thar zel ang u khai. Sawltak Paul a gen mah in sunglam nuntakna tawh tha san khawm zel ding hi hang. Chu nun chu ni kan mamawh chu ni. Tua nuntakna hi i kisap. Nitin siam thar zel, lawmna chuai thei lo nun kan neih kha ngai tlat. Nisim kiphuahphatna tawh a tul thei lo lungdamna tawh kidim ding hi hang. Chu nun chu miten an neih tawh chuan. Tua nuntakna miten a neih khit tak ciang. Khawvelah hian lawm lohna awm thei tawh lo a ni. Hih leitung lungdam lohna zong mu zo nawn lo hi. Lalpa'n lawmna chuai thei tawh lo. Topa tungah lungdamna pen tul thei nawn lo. Apostol Paul-a ngei pawh kha. Sawltak Paul in zong hih bang gen a. Jail chhunga Rom lungin chhungah tangin. Aw, thunginn sungah ka om a. A nunna chu khawvel ata lak, tihhlum tura chungchang thu rel ngai dawn nge, an chhuah leh dawn tih pawh hriat a ni lo va. A nuntakna si dingah kikhentat ding maw, ahih kei leh suakta ding cih kawmkal a om laitakin. Paul-a nun chu a mangang khawp mai. Paul nuntakna haksatna nakpi tak hong tung hi. Chutih mek lai chuan Philippi mite hnenah lehkha an thawn ta a. Tua hun laitakin Philippi mi khua mite adingin lai hong khak in. Lalpa chanchin ṭha rawng a bawl ṭhinna te chu chawlhsanin Lalpa hnenah a hahchawl tawh dawn nge, thi turin a chungchang thu an rel dawn nge, an chhuah leh ang a chanchin ṭha a hril dawn tih kha a thinlungah a inngaihtuah a, a inbuk tlut tlut mai a, thi tura chungchang thu rel theih reng a ni tawh a. Topa thu lungdamna thu a gen zel ahi, a gen thei lai ding mah maw, a gen thei nawn lo a, a nuntakna lei a ciahta ding cih pen a lungngaih laitak ahi. Chuvangin Philippi mite hnenah chuan Paul-an heti hian a ziak ta a. Tua ahih manin Philippite kiangah Paul in hih bangin lai gelh hi. Tihhlum turin a chungchang thu lo rel pawh ni sela. Thah dingin ka nuntakna hong kikhentat hi mah leh zong. Thihna vangin emaw. Sihna hang ahi zongin. Nunna vangin emaw. Nuntakna hang ahi zongin. Ka tisa hian Pathian chawimawiin a awm ang a ti a nih chu mawle. Ka taksa Topa lungdamna om lai hi. Aw, he taksa hi chu lo chau ṭhin mah sela. Aw, i lei pumpi gim mah ta leh, i taksa pen gim mah ta leh. Keimah ni awm thlarau vang hian Lalpa chu chawimawiin awm zel dawn a ni. Kei tawh om Kha Siangtho pen ka phat tawntung ding hi. Chuvangin zaniah pawh hian. Tuni takin ah eite kiangah zong. Chu nun taktak chu Paul-an a neih ang khan. Tua nuntak taktakna Paul in a neih mah bangin. Chu nun nei tur chuan ṭan i la ve ang u khai. Tua nuntakna i ngah theih ni hanciam ding hi hang. Chuvangin Paul-a pawh chu thi mai tura chungthu rel thei reng ni mah sela. Tua ahih manin a sawltak pen si mai dingin a nuntakna kikhentat ding kawmkal a om laitakin. Kohhrante hnenah chuan. Pawlpite kiangah. Lalpa chuan lawm fo rawh u. Topa tawh lungdam tawntung un. Ka ti leh pek ṭhin ang lawm rawh u. Khatvei kong ci kik ni, lungdam un. In dawhtheihzia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Na thuakzawhna mi khempeuh thei hi ta hen. Lalpa chu hnai e, a ti a nih chu mawle. Topa pen hong pai ding nai ta hi. Eng dinhmunah pawh ding mah ila, Lalpa chuan i lawm zel ang u khai. Bang dinmun a ding mah ta leng Topa tawh lungdam tawntung ding hi hang. Mihring lama lawmna hi chu chuai leh ṭhin ti ro. Mihing lamah lungdamna i le tul thei zel mah a. Miten min fak lai chuan kan lawm a. Miten hong pahtawi lai takin i lungdam a. Kan lawmna a sang viau ṭhin. I lungdamna hong sang to zel a. Mihring a lawmna chu. Mihing lam pan lungdamna. Miin min rel veleh kan lawmna chuai leh mai ṭhin a. Miten hong gensiat uh ciangin i lungdamna hong bei zel hi. Amaherawhchu Lalpa lawmna erawh chu. Ahi hang Topa tung pan lungdamna i ngah in. Khawvelin a tichhe ve thei lo a ni. Leitung in susia zo lo hi. Kan lawmna Lalpa hi chi awih ngai dawn lo a. I lungdamna Topa hi hi. Chuvang chuan Apostol Paula pawh chu. Tua ahih manin Apostol sawltak Paul in. A lawmna chu Lalpa a nih tlat avangin. A lungdamna Topa ahih manin. Jail chhungah lu tan mai thei dinhmunah ding mah sela. Thonginn sungah thah dingin a om laitak nangawn in. Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh ti a ni chu mawle. Bang hun ka tung zong lungdamna pen kei a hi ci-in hong tangko hi. A lawmna chu Lalpa awm tawh a. A lungdamna pen Topa tung kinga. A thil tawn mek leh a chhehvel a thil awmten Paula lawmna tichhe thei tawh lo. Sihna ding khau in a vet laitakin Paul lungkhamsak zo nawn lo hi. Eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching a ti tawp mai. Bang bangin om ta leng lungdam ding ka kisin ta hi ci hi. Paula kha chhehvel thilin a tibuai tawh lo a. Paul sihna khaute in a vet hangin a buaisak zo nawn lo a. A thlir chu Lal Isua a ni. Ama i nuntakna in Topa hi. Lalpa nun thuruk a neih tawh avang khan. A kiselcip nuntakna Topa in Paul tungah pia hi. Hausa awmdan ka thiam a. Hau nuntak zia zong ka siam a. Rethei awmdan pawh ka hria a. Genthei nuntak zia zong ka tel a. Tlai leh rilṭam awmdan te. Tai le gilkial a om zia hi zongin. Harsatna hnuaiah pawh lawm zel a awmdan nun thuruk kha Isua Krista vangin a nei tawh a. Haksatna hunah zong lungdamna ding thusim Topa kiang pan ngah mawk hi. A nunah hian lungawi lohna a awm thei tawh lo a ni. A nuntakna lungdam lohna cihten mun ngah zo nawn lo hi. Pathian kohhran ho min tibuaitu ber chu lungawi lohna te hi a ni. Pasian pawlpi hong buaisak den in lungkim lohna thu ahi hi. Lungawi lohna vangin a chang chuan Pathian kohhran chhuahsan mai te kan duh ṭhin a. Lungkim lohna hangin Pasian pawlpi paisan ding khong khat veivei i lungngai thei hi. Mi lungawi leh lawm reng mite hi Setan a tichhe thei ngai lo a ni. Mi lungdam le a lungdam tawntungte Satan in zo zo lo hi. Miin Lalpa lawmna neih tlat chuan. Miin a Topa tawh lungdamna neih nak le. Lungawi lohna in hmunah hmun a chang thei ngai lo. Lungdam lohna in a sungah mun ngah zo lo hi. Khawvel tibuai ṭhintute leh ram tana harsatna thlen ṭhintute mi lungawi lo ho an ni ṭhin. Leitung a buaisak le mite ding haksatna a tun ngeite a lungdam zo lote ahi hi. Pathian kohhranah ngei pawh hian. Tuin Pasian pawlpi sungah zong. Harsatna thlen ṭhintute mi lungawi lote an ni duh fo. Haksatna a tunte a lungdam zo lote hi zel hi. Mi Lalpa lawm reng chuan. Aw, miin a Topa tawh lungdamna neih ciang. Pathian kohhranah hian an chung eng pawh lo thleng se lungawi lohna an nei ngai lo va. Pasian pawlpi ah bang thu bang thu tawh le lungkim lohna nei ngei lo va. He thil hi ka chungah thleng mah se Lalpa kohhran hi chu a ṭha a ni an ti ṭhin. Aw, ka pumpi ah bangzah tan thu hong tung mah ta leh ka Topa pen hoih hi ci uh hi. Chu nun ngei chu ni Lalpa lawmna taktak chu. Tua nuntakna hi Topa lungdamna taktak. Lalpa chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek ṭhin ang. Topa tungah lungdam tawntung khat vei kong ci kik hi. Lawm rawh u. Lungdam un. Lalpa lawm reng nun kan neih theih nan zaninah hian inbuatsaih teh ang u khai. A lungdam tawntung nuntakna tawh nakpi tak ki-ap pha ding hi hang. Lalpa chunga kan lawmna chu. Topa tungah i lungdamna in. Nehemia lehkhabu kan en chuan. Nehemia Lai Siangtho i et ciang. Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni a ti a nih chu. Topa tawh lungdamna na thahatna hi. Lalpa chunga lawm reng ringtute chu ringtu chak an ni ṭhin a ni. Topa tawh lungdam mite upna a thakhauh a thahat ahi hi. Zaninah pawh hian Lalpa Thlarauin min chenchilh avangin Lalpa lawmna kan neih a va lawmawm em. Tuni tak in Kha Siangtho in eite hong pia manin Topa sungah a thakhauh a thahat hi hi. He kan lawmna hi khawvelin a tihchhiat loh nan. Hih i lungdamna tu leitung in hong dep loh nadingin. Lalpa lawmna thar nei zel turin inbuatsaih ang u. Topa tung pan lungdamna a thak i ngah theih nading nakpi tak ki-ap ding hi hang. Lalpan in zavaiin malsawm cheu rawh se. Topa in vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Ka lawm e. Amen, amen, amen.